Ма? Не? Стиралкыңыз тағы да біртілі болып тұр. Стиралк емес, сен бүкіл үйді қирататын шығасың. Не болып қалды, жүрш? Жас шуайлардың тағдыры не болмақ? Бөлек шығады ма әлде жоқ па? Жағдырмадан кейін білетін боламыз. Алыстамаңыздар. Не, не болды, алайшы? Не істедің? Мам, мыналар істемей тұр. Есің дұрыс па? Не құрасың, сындырасың ғой. Кірді әкеуін құныға алғанша салыпсың. Парашютті үйіп салғасын, қайдан істейді ол? Мама, оны қатысы жоқ қой. Жарек кейін жоқ салам енді. Ей, тоқта. Не кір машинамен бірге туып бедің? Істемесе қолыңмен жуыма. Қолыңмен ба? Мынаған бәрін. Мам, мен кеше ғана маникюр сатып келмедім. Қолың сынып қалса да жуасың. Сенде кезімізде кілемге дейін жуып алатынбыз қолымызбен. Маникюрсіз ақ. Мам, мастерлер шақырсалайықшы.